ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မလေးရှားမှာကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကြောင့်တိတ်မကြောင်ချဘူးတင်တယ်ဒီမှာကိုလို့ကမင်းရချော်လာချိုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်မတ်စ်ဒီဝန်နဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်လဲဒီလိုပေါ့နော်ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကိုလဲမကြောက်နိုင်တော့ဘူးဒီမှာမလေးရှားမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့တွေးဖို့ကျွန်တော်လဲဆူတောင်းခဲ့တာကြာပြီဒီမှာလာနိုင်ဖို့လဲကျွန်တော်ပစ္စည်းခဲ့တာကြာပ
တချို့နေရာမှာဆိုရင်ချဲဥတွေပါလေကြော်တယ်လှုပ်ရှားတယ်နော်ဒီမလေးရှားမှာတော့ဘယ်လောက်လဲတော့မသိဘူးအဲစင်ကာပူတို့သွားတော့လဲစင်ကာပူမှာလဲဒီကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကြောင့်တော်တော်ပဲစီးပွားရေးကအကုန်လုံးကျသွားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်တရုတ်နိုင်ငံမှာဆိုတော့တော်တော်များများနော်ဘီလီယံနဲ့ချင်ပြီးတော့အခုထိုင်းနိုင်ငံတို့ဘာလို့မှဆိုရင်အဲနော်ကျွန်တော်ဒီတရုတ်နိုင်ငံကခင်းတယ်တွေမရှိတော့လို့တချို့ဟိုတယ်တချို့ဒီ tourism ကိုတော့ပျက်စီးသွားတယ်လို့ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရတာဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ထူးထူးဆားဆားနဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ဒီကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ် case ကိုတခုမှမတွေ့သေးတော့မရှိတာလားရှိရတာနဲ့မတိတာလားဒါကတော့ဖျားပဲတိတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ကမြန်မာပြည်နဲ့လာတယ်ဆိုတော့အဲ virus ကိုကျွန်တော်လည်းမကြောက်ဘူးပေါ့နော်ဒီမှာဖျားချိုးတော့ချောင်းကျွန်တော်ယုတ်ချင်တယ်ဒီ virus ကလူကိုတတ်နာထက်တကယ်တော့ဆိုရင်စစ်ပွဲကလူကိုတတ်နာပုံများတာပေါ့နော်ဒါကကွယ်လို့ရတယ်စစ်ပွဲကကွယ်လို့ရတယ်ဗိုင်းရပ်စ်ကကကွယ်လို့မရဘူးလေတဲ့မှာမျောပါနေတာကိုဘသူကအလေကိုကကွယ်လို့ရမလဲနော်ဒါအချောင်းမလို့ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီမလေးရှားမှာလာရချင်းအချောင်းရင်ဟာလဲကျွန်တော်နိုင်ငံကမတည်မငြိမ်ဖြစ်နေတိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေကျွန်တော်တို့ရဲ့နော်ဒီမှာလာချီလို့လာတာမဟုတ်ပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟာဒီမှာဒီကိစ္စတွေကြောင့်ဒီ issue တွေကြောင့်ဒီညမှာရောက်နေရတဲ့ဖြစ်နေအတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဟာဒါကိုဒီညမှာလာရချင်းဖြစ်နေဆိုတာကိုပထမဆုံးကျွန်တော်ပြောလို့ပါတာပြီးတော့ဒုတိယချက်အနေနဲ့ခုနကကြီးပြောတဲ့စကားပေါ့ကျွန်တော်ချင်းဟာ we are one chin ချီရီကိုတောင်းနေချီလေးကိုရှူနေချီတော်ကလာတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ဝါချွားဖို့လို့ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းအခုဖရဲချုပ်တော်ကြောင့်အဲမြန်မာနိုင်ငံconference တော့မြန်မာမှာလည်းကျွန်တော်ပြောတယ်နိုင်ငံတကာလည်းကျွန်တော်တွားပြီးတော့ပြောတယ်အမေရိကန်တို့ကျွန်တော်ချင်းဒီရှိတဲ့နေရာအတိုင်းမှာကျွန်တော်တွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ချင်းတောင်ကလာတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ချင်းဖြစ်နေဆိုတာကိုကျွန်တော်ဟာ identity ကိုအများအားထားဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်ဘလောက်အထိအဲ့ဒါဖက်မှာပြောတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တခိခိတော်ကချင်းဖြစ်နေလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အဲ့လိုပုံစံလိုမျိုးပေါ့ဘာသူတောင်ပေါ်တာကျွန်တော်ကလောတောင်ပေါ်တာတွေဖြစ်နေဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ခဏခဏပြောတယ်လဲဆိုတော့ဒါမှလည်းမှန်တယ်ကျွန်တော်ကြားစာကိုကြည့်တဲ့အခါမှာတခိခတ်တော်ကတောင်ပေါ်မှာပဲဆူတောင်းတာကိုတွေ့ရတယ်ငါးနှစ်ကောင်နဲ့ပေါင်မိုးတော့မိုးငါးခုကိုလည်းဖခင်ကတခိခတ်တော်ကတောင်ပေါ်မှာပဲလူငါးတောင်ကျော်စားဖို့ကောင်းချီးပေးတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒါကြောင့်မလို့ဒါကိုချစ်ချစ်အဖြစ်တခိခိတော်ဟာတောင်ပေါ်သားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုတက်တယ်ပြတယ်ပြောလဲဒုတိယအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီပီလိုစာချို့တို့ကိုမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတယ်ဒါမဲ့လည်းကျွန်တော်ပီလိုစာချို့ဟာကျွန်တော်တို့ထင်တယ်တောင်ပေါ်မှာမချို့လို့မေပြမှာချို့မလို့ဒီနေ့အထိကျွန်တော်ကဒီပြဿနာတွေရှိနေမယ်လို့ထင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကြားစာကိုတိတ်ချပြန်ချင်းရေအာဗြဟံကိုတိုင်ကဖခင်ကကောင်းချီးပေးချင်တဲ့အခါမှာအာဗြဟံက refugee ဖြစ်နေ။ဘာလို့ဆိုတော့အာဗြဟံကသူရွာနေပြီးတော့ဖခင်ကထွက်ခိုက်နေ။သူရွာမှာမနေခိုက်တော့ဘူး။ဘယ်နေရာမှာသူက asylum လုပ်တယ်လဲဆိုရင် Egypt နိုင်ငံမှာလို့တော့ကိုတွေ့ရတယ်။အာဗြဟံလေ Egypt နိုင်ငံမှာသူကဒုက္ခတယ်လို့တဲ့ဒါကတော့အကိုလိုချစာဖတ်လူတွေတိမှာပေါ့။ဒါမဖတ်ရတော့ဒါတိလို့မရဘူး။အဲ့တော့တချို့ပါစတာတွေဟာလည်းအဲ့လိုမျိုးကိုနားမလည်တဲ့ခါကျကျွန်တော်လည်းမသားနိုင်ဘူးအဲ့ဒါကတော့ကိုယ့်တဲ့တရှိတော်ငင်တော်လို့ပေါ့ဆိုတော့အာဗြဟံတမိုက်ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် तू ကသူ့တမိုက်တလျှောက်လုံးမှာဒုက္ခတဲ့ဘဝနဲ့ပဲယူဆတယ်ကိုတွေ့ရတယ်အီဂျစ်နိုင်ငံမှာဘလောက်အထိစိုးတယ်လဲဆိုရင်သူ့မိမဆာရာကအရာချော့တယ်ဆိုတော့အီဂျစ်နိုင်ငံရဲ့ဘီဂျီကသူ့ကိုခြိုက်သွားတယ်
So Abraham ni lo tua ta cheno ngi ma phit ne lo pyo lai de. Cheno me ma phit ne lo pyo yi do cheno ko ta pyi do me ma ko swae me so pyi do tu chao lo. Cheno ngi ma phit ne lo pyo mi lo Abraham ka me ma Sara ko isi bin ga yu twa la ko twai ya de. A ra ha le dukha de bwa ga blao khe khe de le so na cha sa ma cheno ko lo twai de. Pro le Abraham ne phya ga sa chu chu ya kha ma ta bo ma chu la ko twai ya de.Tanero Abraham ma muila de tago, no Isaaco, no Lubo, pyo de kama. Taupo ma tuya Lubiro elu ne, turo eri taupo ma be pia Abraham ko kauchi pida ko tuya le, no tago chichi api jeno do taupo ta pia ra ko kuyu polo le, chi taupo ta pia ra ko kuyu polo le. Pero tanero jeno mialin ba le, no Israel ne ngaya tamai ko chi maso.Israel ni kan tamai ko chi me so yin Israel di akol lo ka dukkha de de be Israel di zulu myo de dukkha de ma si de yaw ma ma si da ko twei ya da phit na a ra tu tu ywe che lo taw ma hou ba aw ma taw le ya cha ko ko lo pha me so dukkha de bwa ko cho twei ya de no taw ma nin 40 chon lo ni khe ya da ko twei ya de de ma chon lo chi ni so yoe de ma chon lo di dukkha de bwa na de ma nin 40 no ma ni dei ba bu.Jono kuasi perlu pada, jono yuji perlu pada, jono mah payaku sija perlu pada. Jono jono di Israel ni ngaku kuci mesoi, dunia kemasi naubai mah, terus aku luar ni biro di Israel ni ngaku jangan tu tau biro macam ada bukan? Israel ni ngah yellow pila nama macam ada bukan? Nengah teku ni yang tila nama macam ada bukan? Time ni di ni kebagu cuci mesoi, Israel sita ni ka kebabu mah ia akau susi talo jono pialo yane.Israel ni ngah ya si boleh ngah kebawa mah, kau tu si boleh dikulu, jono pialu yara. Belum ni di dukha te buah ni, bro tu ni ngah ko piati sah bro, tu tu amuta ni ko pialu tu le sura ko bro, jono jasa ko mian papa lupa. Thoni lagau ber jono ye cini halen, jono tu ye identity ko mpiapu lupa. No di jono tu julu mui di kasa ke de piat na ko jono makasa di ba, buat pegah pial mesui. Juni ka no hidlan ni bro.Dulu ko sulap pelai, atang kahana, no case ni ko atalai ni, api pelai ko tuyar ni, Holocaust ko tuyar ni, dah kebat mai ma, lawa, pion lo mian ni kisah ni pa. Toro ni ale be, payaka payar ni, payaka juetar ni lumiu ka beroma, belau be pinai bese hidla, belau be popo, biasa lo mian pa. Aku dulu ko payah payah kau beror, dulu nengah payah di tau kai ni kama, dulu nengah ati dia ni lah ni.Aku cuma tahu di epidemiologi, dekat influence White House di Europe Union ni, dekat maluma siapa pengen siri, ati pengen siri, ata pengen siri, piro nengai mah dekat anasir ni kulo cici ciri akama di luri gabe tu lugu influence lugu nengu tu yara. Dah cakap malu cuma nene pelu lagaro, cuma tu hal eh sida macam apa lugu ni?Jono halah dari aluha jono juic juic helu pihna mahu araha payaga asisisi dia sura uno nale perlu le. Sura tenaja itu jono cini halah payah kauji payah le lumiu dipihna. Daro tiya matiya pialu yana. Balu sura jono Amerika payah ni biro jono ku tatanala biure tatanasya. Cipi ni mah jono jono yuji tu pialare tamai ku ciri akama. Payaga jono ku.Layu ini sudah aku cunut titi tanda tulu ya pada. No, nyawai mah hak haru mah cunutu Amerika ni baru Reverend Carson ni tu mida suka lara. No, tetau siya nyawai mah bo 18th century nyawai mah dulu lara. Baru sekoya su asama lada ni baru ada lori ni tu mida soal ni cunutu nyawai mah aku elu. No, tiga orang lapi ni. Elu ni cunutu pinai ha.Yuji turi sih le pinai pelara. Tadi kalau kunci cuci api, jono cini ha, payaka yui tadi sura ko, jono tuya pare. Payaka ayui kahana luri pinai tu cak, akak kaya suile tu miatet ko jopo lupa. Akak kaya suile tu miatet ko jono tipo lupa. Aku zulu miuri ne ko jono naipo lupa. Tapi payaka pion mesui. Aku zulu miuri temai ko cim mesui. Tuduh dokah te temai ni kalau pinai, cahsa aw jono dimne cahsa aw le julare.Ini adalah lutut apa apa supaya mana cara sahaja nak jual ada tak aku pion cilok tak aku cuci api jono di termahal kalau aku cuci macam ni
No, di cha sa to khulo ko chi me so yi. No, da dukkha de de bwa ba chano twi ni ya ma de. Da cha mlo chot do ne ne di nei di Malaysia nai ga ma khet khet di chou ne houn de ta kha le cha yi do mnin ya ho ye di operation wi pi do pha rai ko twi de kha ma khita khana do doctor thwe ne khita khana do sait na de khita khana do ho a lo phit ne da mai le အဲ့ဒါလောက်ကနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဖြတ်စီနိုင်မျိုးဥစ္စာတခုမှမရှိပါဘူး။အဲ့ဒါလျှက်တွေဖားလောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဖျားအစစ်စစ်စီးထားတာကိုဖြတ်စီလို့မရပါဘူး။ဆိုဒီထက်မကကျွန်တော်လှုပ်ရှားဖို့လိုတယ်။ဒီထက်မကစီယိုဖို့လိုတယ်။ဒီထက်မကကျွန်တော်တို့ဟာဆုတောင်းဖို့လိုတာကိုကျွန်တော်တွေးရပါတယ်။ဒီထက်မကဖျားကိုစက်ကားဖို့လိုပါတယ်။ကျွန်တော်ဒီအမေမလေးရှားအစိုးရကိုလည်းကျွန်တော် influence လုပ်ဖို့လိုပါတယ်။မလေးရှားအစိုးရနဲ့လည်းကျွန်တော်ဆွေးနွေးနိုင်မဲ့လူမျိုးဖြစ်ရမယ်။မလေးရှားအစိုးရနဲ့ကိုလည်းစကားပြောနိုင်တဲ့လူတွေဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်။သူတို့ရဲ့ဝကြီးတွေနဲ့တွေ့ဖို့လိုပါတယ်။သူတို့ရဲ့ဝကြီးချုပ်နဲ့တွေ့ဖို့လိုပါတယ်။ကျွန်တော်ကအဖမခါဘဲပြောဖို့လိုပါတယ်။အဲ့ဒါကတော့စကားတစ်ခုနှစ်ခုပြောနိုင်ဆိုနိုင်ခဲ့တော့ဒီအဖစီတွေကတော့ရက်သားမှာပဲ။ဒါကတော့မခက်ပါဘူး။နော်ဝကြီးတယောက်ကပြောလိုက်ပြီးသွားပြီ။ဘာလို့ဆိုတော့ဒါဟာတကယ်တော့ဆိုကုလတမန်ကလည်းကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ဒုက္ခတွေတွေကိုရဲ့ရဖနေရတာမလို့ပါဘူး။တဖက်ကပြောမယ်ဆိုရင်လေကုလသမဂ္ဂအနေနဲ့ကျွန်တို့ချင်းတွေကိုသူတို့ရဲ့ဒုက္ခတဲ့ကရီဖျူဂျီဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့စာတချောင်းလေးရေးဖို့ကုလသမဂ္ဂအနေနဲ့မခက်ပါဘူးကျွန်တော်တိပါတယ်မခက်ပါဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်အကုန်လုံးတိပါတယ်သို့တော့ညာလည်းပဲဒီဖက်ကအဲ့ဒါကိုလုံးနိုင်တဲ့တူနဲ့ဒီဖက်ကလုံးပိနေတဲ့တူနဲ့ကျွန်တော်ချစ်ဆက်တတ်ဖို့လိုပါတယ်သူတို့နဲ့ဆက်သွယ်ရေးလုပ်တတ်ဖို့လိုပါတယ်ဆက်ဆိုင်လုပ်တတ်ဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်ဒီကိုလာရဟာဒါဒီကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာကိုလည်းကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကြီးနိုင်ဖို့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်မြင်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်ရောက်လာချင်ဖြစ်ပါတော့ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့တပြက်ကပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် third country လို့ခေါ်တဲ့အမေရိကသွားတာတို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဩစတြေးလျသွားတာတို့ဟာလည်းတကယ်တော့ဆိုရင်ဖခင်အလိုတော်ရှိရင်ကျွန်တော်ဘတုမှတားလို့မရပါဘူးဖခင်အလိုတော်ဖခင်ရဲ့လပြပို့ဆောင်မှုဖြစ်ပိတာလာကြောက်တော့ဘတုမှလာပိတ်ပြီလို့မရပါဘူးဆိုင်တော့မဆိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့တိနိုင်အောင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့လိုင်လိပီလေးစိတ်ကိုကျွန်တော်စောင့်နေတယ်။မစောင့်ခါစားတော့အသာစီးများတယ်။မစောင့်နိုင်ဘူးဒေါက်တာဆာဆာဘာပြောနေတယ်လဲ။ဘတူးမအားမယုံဘူး။သူတို့ယုံရှာမလို့ပါဘူး။ကျွန်တော်နဲ့ဖခင်နဲ့ယုံပြီးသားဖြစ်ပါတယ်။နော်ဒါကတော့သူများယူအောင်ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။သူများလက်ခါအောင်လည်းကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။ဖခင်ကတခါဖွင့်တာနဲ့ဆိုရင်တော့ဖခင်လုံးမှာပဲ။ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဟာလည်းအမေရိကသွားဖို့နော်ဩစတြေးလျသွားဖို့တခြားနိုင်ငံရောက်ဖို့ကဖျားလို့တော့ရှိတယ်ဆိုရင်ဘယ်သူပဲလာတာတာအရာတားလို့မရပါဘူး။ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ဆိတ်ရှိဖို့လိုတယ်။ကျွန်တော်ဟာအရာကိုချစ်တဲ့နိုင်ဖို့လိုတယ်။ကျွန်တော်ဟာအရာကိုဖျားနဲ့တူသွားနိုင်ဖို့လိုပါတယ်။အခုနိုင်ငံရေးလောကကိုပြောမယ်ဆိုရင်နိုင်ငံရေးဆိုတာဘယ်တော့မှပါမနဲ့မရှိပါဘူး။အခုအမေရိကဆိုရမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဒေါ်နယ်ထရပ်ရဲ့ administration တက်လာတယ်။ဒါဟာလည်းသူစိတ်ဓာတ်ကိုပျောက်လဲနေတာဘာလို့လဲဖျားပဲရှိတယ်။ထုံနစ်လကောက်ပဲကျွန်တော်မူဝါဒတွေဆိုတာလူပဲဆွဲတာ။policy ဆိုတာလူပဲဆွဲတာကောင်းကင်ကလာဆွဲတာမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်လို့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ကြည့်ပြီးတော့စိတ်ညစ်နေုံနဲ့ဘာမှမဖြစ်ပါဘူးဘယ် policy ပဲလာလာဘာအစိုးရပဲတက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဖခင်ကပြောထားတဲ့ဖခင်ကလပြပို့ဆောင်နေတဲ့ဖခင်အစီအစီကိုကျွန်တော်ကလက်ခံတာဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါရည်ကြည့်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကဥပမာပေါ့နော်ဟို2010ခုနှစ်ဒုက္ခဒီမှာကျွန်တော်တို့ချင်းဒုက္ခတဲ့တွေကို2010ကိုပြီးရင်เนาะ2010ဆီတော့မူဝါဒထွက်လာပြီးတော့เนาะသူတို့ကဒီဒုက္ခတဲ့ဖြစ်တာကိုเนาะ research လုပ်တော့မယ်အဲ့ဒါကိုကိုလို့ session session လုပ်တော့မယ်ပြီးဆုံးတော့မယ်ဆိုတော့ policy ထွက်လာတော့ကျွန်တော်ခင်ဗျာကျွန်တော်လည်းစိတ်မကောင်းဘူးပေါ့ကျွန်တော်အင်္ဂလန်နိုင်ငံမှာနေတယ်ကျွန်တော်နေနေလည်းဘာမှတော့မတတ်နိုင်ဘူးတွတ်တော်ညာလည်းပဲဟိုမှာလွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌနဲ့လွှတ်တော်တွေကိုကျွန်တော်ပြောတယ်အင်္ဂလန်နိုင်ငံမှာဗြိတိရှားလွှတ်တော်မတွေကိုပြောပြီးတော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဗြိတိရှားဆိုရဒီကုလသမဂ္ဂမှာဟိုဘယ်လိုလဲပါမနန့်မေမ်ဘာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခင်ဗျားတို့နေတဲ့ဒါကို voice လို့ဖြစ်နေဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ appointment လွှတ်တော်အမဖြစ်တဲ့ Barnes Cox ကိုကျွန်တော်တိုင်ပြီးပြီးတော့ဒူနဲ့ Lord Elton တို့တော့အမနှစ်ယောက်ကနေပြီးတော့လက်မှတ်ထုတ်ပြီးတော့ရှင်းဒီမလေးရှားမှာရှိတဲ့ရှင်းနေနဲ့ဒယ်လီမှာရှိတဲ့ရှင်းနေကိုအဲ့လိုဒုက္ခတဲ့ဖြစ်တဲ့လက်မခံရတော့ဘူးတော့ဆစ်ဆစ်လို့တော့မယ်ဆိုတဲ့တတိကိုထွက်ပေါ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဗြိတိရှားလွှတ်တော်အမရင်းနေနဲ့စိတ်မကောင်းဖြစ်နေဆိုရည်မိတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်အကိုလို့ကျွန်တော်ကပဲရေးတာသူတို့လက်မှာပဲထုံတာတနည်းအားဖြင့်ပဲကျွန်တော်ကလွှတ်တော်အမမဟုတ်တော့ရေးခွင့်မရှိဘူးလေပြောချင်တာကတော့သူတို့ကရေးကျွန်တော်ရေးတယ်သူတို့လက်မှာထုတ်တယ်အဲ့ဒါကိုဗြိတိရှားအစိုးရကိုပေးတယ်
British Asia ni berat di Malaysia juga ni Asia kau lasa tuan le. Eh, dah belok pin itu le. Aku cium lu uye lita ni baga suy ni bara. Tuh awal le, tuh masa itu papa muda pi berat. Ada tokan ni pilah babi. Belum le. Ada belok sih ni le so berat. Mekuri lah meja kau le tuya bara. Berat British Pali makau le tekan. Cenado Eris aku ye kai berat Pali makau le mekai ne. Huma lutho lu ni mian sih dia kau. Paling mana disimiluliya dulu, lu tu tu wujudnya disimiluliya le. Thoni lekau bo, dari golu ha cunu bago piolu dale soye. Asuya risunari, no di nibiu hari bolu policy risunari ha. No thawra suram sibu, yate pas suram sibu. Nengai surahale, tapi kasih mesui, apunye me elu kelu miao. Nengai aro piolu ni mape, no policy aro piolu ni mape. Eh, polisi tak kuca lah, lo cuno cium muzik, biasa itu amala, meyabu, apa cuma kanai bu, no, tak kuku pilu gua cuno ga, payah asis itu ke lautan aku, cuno yujinnya, tenai dia ane ane tiyala, mati u ane tiyala, ada payah tina, mau ilah ane ngasai lah, cuno lo cium ni aku lo payah ga, biasa saulai melo cuno yujinnya, biasa saulai lo cuno apa cuma nengah tak kulo kauji payah apa melo cuno yujinnya. Jono api no tak malu, kau cipta api melo jono yuzin lah. Daro piaya sih sih bo. Aku jono tiang tau mah, belau tici punya tu kau cipta ni lah. Atau lutai lek halabi. Hulur orang mah kabu no. Siapa lu deh? Lu kan ada aneh nasi masuk jono betul mah alam mati bo. Time jono ni piaya ti bibi le. Aku kebab bau ketaga aminya lumiu pini deh. No kebab bau ketale. Kebab bau lu jodoh kama kebab bau aku Kalimau ni harga cuma miliar 60 Amerika million dollar 60 tangguh tu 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 berole, gua lab lupa bisnes ni. No kalau bo, berapa jono aku kebab apa Amerika million naya tu tu gua kecipine siapine tangguh cakap biasa tua kira tu cuni aku tu tu pialan piupinai bo tu tu bisnes ni. Eh macam cipin ni macam bau no, jono tu bau gu, kebab bau kita ni jono suni de. Tapi cipin ni ada palam, ada mah. Jono piok cina ka, luai kere ane nasi mah. Jono le, gula temeh ka ka jono gu, duka te lemah mah payra. Tapi macam jono hanya jono duka te pini rabe. Aminya ni ngam jono yau ni rabe. Eh macam jono sahdi ni rabe. Aku now ane nasi jama. Eri nacunon penyati kere nengal luga be kebab aku ketama, no? Amerika million dollar China lu, ena kahine lu pilar. Dari ka pia asisi mahobu sudah betul ka piolo mpiolo pinai mana mahobu lah. Pia asisi sudah luar nale lumia. Aku sebagai jual ni beli sepi tuai, cipi ni mana? Jono lisiku set di sana ni pun jono jualan ni, kekero sudi, mian sudi. Dah mana dari kau jono pelu raga balas jono jono acak kau jono pelu cina mahu bau. Jono cipi ni tuai, jono cina mian ni tuai. Piaga Israel mian ni kau, atau pelu kah dulu. Jono cina mian ni kau le, piaga atau pelu ni le cula kau jono yuzilu ba. Ada pide lu ba no, dah jono nale pelu le. Dah jamu di Malaysia mah, jono kita kena. Lupa mah bo, no, ceno kekak cuni ni akama, sejauh macam apa hiji deh. Kita kena ceno di ni ama, no, akak cuni ni akama, eh akak di caw, payah aziz, cici mama aku, piasi pima aku ceno soi para. Dah caw mulu ceno ni ne, sejauh kaya mah polo dulu, sudah polo dulu deh, ceno payah ne bela le, di dekah lara, ceno balu naik mele, ada ceno do, eh sejauh ni lara bo, di masjid deh. Jono cipi tu bidar itu, jono balu naik mana? No piaga lukai ni usah sih do jono, no cama be mayabu luma be, betul malah tapi luma mayabu. Daro jono luma, balu naik mana? Arah be jono piane sunu ni de, piane type ni de. Di masih de cini gula jono tichine, di masih de cini gula gula jono nale cine. Uma kulat me agama, kulat me agama, jono do kulat me agama. Oh, betul le, betul betul pipi. Matu ini naibu sudah, mati bule. Tapi agak jauh macam England yang agak busy sudah, busy sudah. Dah dah ni meja bu. England yang agak busy ni ceno ni belu total ni belu le nado luci ni pipi simpi ni. Tui naibu sudah
จ้าสามาอีตอมมาดาลูติเต็มมายุมมาหมอบ่ไม่ผิดไหนฉิก็เปล่าดาบ่เนาะดาตะชาหาเนาะหมอบ่ได้แม้อะคูอ่ะปะจีก็ตะกะบาโลกก็เล้ซ้านเนี่ยปะจีกะบามาตูโดลောက်จี้มาเนี่ยปะจีไม่ရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီအချီးမဆုံးပะจีကเนาะအမေရိကန်တမန်တာတော့တချို့နိုင်ငံလူကြည့်တွေပဲအဲ့ဒီပะจีကိုတွေးနိုင်တယ်ကျွန်တော်อ่ะဘယ်တမန်တာလဲမဟုတ်ပဲနဲ့ဘယ်မပြောနဲ့ဦးကျွန်တော်တီထောက်လူကြည့်တော့မဟုတ်ဘူး တော့ကဆရာဘောပါတော့တာပါတော့မွေးနေတော့မတည်တဲ့လူပါဒါတို့လူပေါ့เนาะကျွန်တော်မိဖို့ချောင်းမှာမွေးတာပါနားတော်တော့မစစ်စားနဲ့တိုင်းမဲ့ဘတူကအဲ့လိုလူနဲ့ဗီဂျီနဲ့မတွေ့နိုင်ဘူးလို့ပြောတယ်လေမဟုတ်ဘူးလားဖះလိုတော့ရှိဖြစ်ပါဖြစ်တာပဲလေအခုဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေကဗီဂျီဖြစ်နေပြီလေเนาะဗီဂျီလို့ပြောတော့ကျွန်တော်လိုင်းလေးပြတော့မှာအဲ့ဒါကိုတက်တက်ခါတော့ นาดอจอกก็จนเนเน่เปล่าจี้เลยไม่เอาล่าดอเยอะยาตาแล้วติโนบลูบาดาลงเปียอะไม่ต้อไปจนเอาต่อไปเฉยๆเนาะเนาะทะท้าไล่ไปไม่เปล่าสินเนาะวูเวลัวจี้โลดิมาเสร็จแล้วนาดอจอกมาเปล่าดาปกก็เหมือนเนาะดาเวลุ่นน่ะฮ่าดอดาซาซาลาไปแล้วจนนึกกูดิมาจนนึกต่อมาเมลิเซียยาเนี่ยถั่วปิเนี่ยเฉยมานาดอจอกก็ลาเปล่าเฉยๆนอกมาจนนึกกูเนาะอเปล่าขาเนมา ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ပြောလို့တာကတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာမရှိတာကိုပြောတာပါအခုကျွန်တော်အမေရိကအစိုးရရဲ့လူကြီးတွေเนาะယာကူမှာရှိတဲ့တာအမကြီးလို့ဆိုကျွန်တော်ယာကူလာတိုက်တွေ့တာပဲအော်စတြေးလျနိုင်ငံရဲ့တာအမကြီးဆိုယာကူလာတိုက်သူနဲ့ကျွန်တော်တွေ့လို့ရတွေ့တယ်ဗြိတိရှားတာအမကြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီတစ်ခါချစ်ပြီနဲ့တော်လာတော့မှာเนาะဗြိတိရှားတာအမကြီးအမ်ဘာစဒါเนาะသူ့ဖွဲ့န
No ICRC to look out, Kababa no look out, no, Melabro, meta to it. Arago, to know the Kalichai, the Toma, Topiola, the Dua, ah, Dodas Sakaro, Mamma Pina, Buddha, to know go by, sit up, Yajakaima, Aram Yabu, to know Allah, to know Hannah, to know the owner, they'll sit up, Machapo, each other. So, positive tabulore, positive mindset tabulore, negative go lower, Mazizana. Negative got a bama kimiago pene mamho. Sida chachinwe, miuchi chini, a kimiano ba pilule. Miuchi nade, sida de gakimiano ba go lo pilule. Mola. Mapina busu, bro, sisan in a kimiano go ba pilule. Ara te pina chisida go sisapo. Ara te pina is a go yuchibo. Ara go lekam. Te chiane, bro, sipia, tamio sina de pia, chanoma sidele. Te chiane, bro. Chunoko Maketi Naibu. Chunoko Techi, no Tibida, Chasamachi, Le Lazaro, Lazaruka, Leia Tida Sibi. Ara Toma, Tamiao, Kaina, the Kikito, Masibula. Seriously, Elo Sisayama. To go Dile, Levagata, Ataka, Budo, Piana Sibia, Tamiao, and Piagos, and Otida Lumuriba. Ara Cochin, Lumulo Copa, Mobula. Ara Vele. Attach you there, Piaco, Cook, where there, Luricane, Biro, Dilocama, see there, Kaka, Titelego, Yisida, Kama, eh, the Kikuroko, maybe like a Barrebele, Machu, Miss Piao. Tonora, the Yahosa, Mohobu, Diamela, Taka, the Yahoi, no? Mulebu, the Yahoi, no, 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 พระเจ้ามาอะหลอดติชิสุบ่บ่พลุไม่อยู่จีนได้ล่ะอะจนละไม่ตีบุดิลาวสุตาวเบเนสุตาวเลยเนี่ยก็ไม่อยู่จีนได้ล่ะเลยอันน่ะชิปิเนี่ยมาบูดาบูตีดาดิเมียลุโลละเราไม่ตีบุบ่ไม่ตีเบเนก็ก็เนี่ยณลุตาแท้ก็บูกูตีมาอาเมนเนาะอะเราไม่ย่าหรอกบ่ลุสุดแล้วจนเราอยู่จีตาแน่ลุอ่ะสิเลยจนเราฉิลุမျိုးนี่ฮะอยู่จีนได้ลุမျိုးนี่พี่พลุป่ะล่ะ พระเจ้าอยู่จีนได้ลุမျိုးนี่พี่พลุป่ะล่ะเบเนียเบยเอาเบเนียเบตั้วๆจนเราอะล่ะพี่พลุป่ะล่ะถ้าจําลุจนอเมริกาแล้วตั้วอะไรตะคาเลจะจนอเมริกาโดมาสวยแล้วตะคาเลจะอาเชียนเนเน่เนาะพระเจ้าคนเจ้ากูตะนิดกูนิดตะนิดกูจนเตียฮ้อไล่เดตาแล้วก้าวน่ะเวเนาะพาสต้าบะตุมาพระเจ้าคนเจ้าคนคู่รอบกูคนเจ้ารอบกูตะนิดเตียฮ้อแล้วรู้สิมั้ยเนาะไม่ทีบุเนาะจนเราไม่อยากพูดฮ้อล่ะเว มันเองก็สิงคโปร์มาแล้วพยายามจะดูชาวบ้านเอ๋อตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย
เออมาจนเราพยาเจ้าคนตู้ลี่เนี่ยมาจนเราเทียหัวไหลบีบีบีเลยแล้วมาปาสตาเลสิสิมาเนาะตอนนี้ก็พยาเนาะพยาเจ้าตะเจ้าแบบเตะเลยจนเราคนเจ้าเตะเลยอะไรเดี๋ยวเราใส่แบบที่เนี่ยกูจีเนาะถ้าห้าข้ามมาแล้วจนเราเตะเลยเด็กเก่าเต่าเปียวดูกันเลยห้าข้ามมาเต่าเปียวดูกัน นั่นเท่าที่เสียงงามาบ่จนเราเลยแค่เบี้ยจูบเราสายนั่นเท่าเราอินเดียเนี่ยเต้นโอ้เพื่อฟังก็ไปอินเดียเนี่ยเพราะตุรกีตานี่อะไรลาบิโรเลยล่ะนอกเสียดายชื่อเดี๋ยวดีไซน์อะไรไม่รู้เลยมิจูรับปีนี้เดี๋ยวเราเตลุมีอะไรบางอย่างลาเลยแต่ถ้ากูจะโน้ตพิลาบิโรโอ้เสียเนี่ยสักครั้งก็รู้เสียเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะโน้ตกุ้งยิบิโรสายกูดีเพชรชาวเพชรชาวปูฮักฮักกูจะโน้ตเอรีชิลวัตโตลาเลปี้มันเลวบู อ่ามาจนเราตัวไปรอเอ้ตัวยีเนี่ยจนเราการเนี่ยไม่อยากรอไซเกะน้องไซเอ็นเนี่ยเท่าส่วนเราไม่รู้เลยเพราะเสียวอะไรเลยจนเราเตะละก็การไม่อายจนเราเอลูเนี่ยสวยละเลยไซเกะเนี่ยไม่อยากไซเกะเนี่ยตัวเราน่าจะหักคายเราหักคามาแต่แกเราสวยเราจนเราตั้งผิวไปรอเอลูเอ้พี่สิเดือดสาระโอ้คนละคู่เราไม่รู้เลยเออบัลลังก์คนเนี้ย คนยานิปัสสิเมตเนี่ยน้องลูริยาชาวทองนิปากะน้องอุเมย์ไม่พิจารณ์เลยคิดได้ขนาดจนว่าเอ็ดดูเขาขยันเลยแต่แม้แต่เพื่อนก็พิจารณ์เสียจนว่าเอ็ดมาจนว่าลูริยาดีลูแค่กูจูเรียกเขามาโอ้ข้างในไม่ใช่แต่ก็จนว่าด้วยเลยน้องหัวเพื่อนเลยโอ้ดีลูริยาเพื่อนก็อภิเษกเดียบังยังจนว่าเอ็ดตาเลี้ยจ้าเลยเอ็ดตาเลี้ยจ้าแล้วจนว่าเล่วันนี้เราบอก พยาก็จะโน้กูไม่ได้พี่เป้จะโน้มวยพมลูบุเลยมันมวยขี้เกียจก็จะโน้พี่ตาโก้มันพี่ไหนบุมันพี่ไหนบุพยาจะโน้คุณลุงเนี่ยพยาไปแล้วจะโน้สกัดทุกคนทั้งหลายบาสกัดเลยสุยฮักคำยูดีแต่เจี๊ยบสิเลยเซจี๊ยบที่สบายไหมอะไรไหมอะไรสิ่งที่กูจะโน้ท้าพูดเลยสุยบุรุจโน้ว่าเอริสกัดกูเป็นพยาเจ้าคนคู่กูเอริมาเลตัวบุรุเปลี่ยวเลยเนี่ย แต่ยารมหารอบุนอดีแต่ยารมหารอบุอะไรยิ่งจีเรียจนเราดีเนี่ยมาเอลูซีดาเล่ทมวยพลูบาร์จนอ่ะแค่แค่เด็กกูจูเรียกามาจนนุก้าดากูพยานเนี่ยดูจรวดในพวกยิ่งจีเรียแค่แค่กูไม่ชอบว่าบุจนุเนาะแค่แค่กูชอบเนี่ยลุงมีมือหัวบุแค่แค่กูพิจารณาลุงมีพี่พลูบาร์เลยบัลลูแค่แค่ไม่สบายเนาะบ้าแค่แค่ไม่สบายจนนุพิจารณาลุงมีพี่พลูบาร์เลย เพราะฉะนั้นเอลูเนี่ยหลายปีเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เนี่ยเข้ามาแต่แกเราสวยจ้าสามาสีดากะบาสีเดลสวยอะคุดีบาลเลตตองยูจีตองกุสเวลุยาเลสุดาลาเนี่ยสีเดียสุดาฉะนั้นเราหลายปีมากะตองน่ะตองตู้ตองกุสเวนี่เนี่ยอะไรยูจีชิจาวบ่มองบุล่ะยูจีชิจาวตองกุสเวนี่เนี่ยดามาเนี่ย อะไรแทบปุ๋ยชีดะก็จนนั่นเราได้แทมะไม่ยูจีนั่นเลยตอนนี้กูคุ้ยช่วยพลุบีน้องแค่นั้นละอากูลูอะไรอภิญญาตากูช่วยได้แทจนนั่นเราได้แทก็ตากูช่วยพลุแค่นั้นน้องอะไรกูช่วยเจ้าพ่อจนน้องอาลูกูเลยกูอาเปลุบาร์เลยน้องส่วนนี้เนี่ยพี่เอามาช่วยอากูลูดีชีพเนี่ยดีมาชีเนี่ยดูข้าเตอร์กู ดูข้าแต่พี่เนี่ยมาพี่ดอบุสุบิโรพอลิซีติดทุเรศเด็กข้ามาฉันก็ได้เลยยากูสินละแค่เนี่ยเอามาบิดิชาสุยานเนี่ยตัวเดียวอเมริกาสุยานเนี่ยตัวเดียวออสเตรียสุยานเนี่ยตัวเดียวอะไรพี่มาบิดิชาสุยามาดิซีตัวว่าโอ้ยากูมาฉันก็ดียูเอเนชิอากูรัตเมกาเนี่ยตัวไหนพูดดูสิบปีเนี่ยเอามาฉันก็บาลูแค่เดียวสุดอ่ะชีพเนี่ยฮัลโหลชูบีถ้าเจ้ามาลูชีพเนี่ยกูกูรบยาตัวยาเมสุดเดีย ปอลสิกาจันโอตากูตายยังจันโอรูปยาชิปยาสุนุราบอกอะกูว่าจันโอกาสุสวาเนบอกอะกูจันโอเอเน่สิตาไต้หวันฮัลเลจันโอชิปเนมาพินิเซพินะถ้าเรื่องเล่าจันโอมีอะไรเปลี่ยนไปหรอเปล่าไม่พี่จันโอชิปเนดีมันรู้ชุดเดียวนั่นแปลว่าไม่มาไหนไงไม่มาไหนไงไหนไงฮัลเลไม่ติงิดเดียวสรุปจันโอรูปฮัลเลดีเนี่ยมาเปล่าไม่พี่ ชีพเนี่ยลูชูตัวบีสุดเดียวสักกูรอมาพินะมาพิบอะไรกูจันโอกูตายเอเดมาพี่อบีรอเอ้ยจันโอปอลสิกัวพี่อบีรอเมื่อสุดากูตัวจันโอกูตรีก้าวไปรอ
Jono mah thay naibu bo, tengah si bo aile. Eh Malaysia mah sih dah jono arahku turup jalan mah aku jono wa elu confusing pinem mah aku jono cawlo. Elu policy ku piao naibu elu jono le piao mera parah bo. Dah luwe pinem le. Eh leh cah luwe pinem leh usaha ku jono wa piao la dah lo. Di mana kimi aru ada cawlo mah thay naibu bo piao lo pinem bo. Eh ringa mah we jono kulat mereka fokon le. Lomai sekarang ko bapak lo elu piao la. Lukaro yau deh, belum beri pih. Aku ah, ada polisi apa yang jauh bisu lo, pihak jauh lo jawab. Arah cundo lo dah lo cundo mpiol lo bau. Tapi kemarin aku lo subau ian lo dah pih pare. Nauzu le sebiro cundo ha subau ian tua pulo pare. Pepekan ibu, nau di pepekan sui Chin Airline jaga sa ICC jaga aku lo gak kemarin di mana. Aku luar ni biro, jono, wayu biro, tak kisah aku jono wa, aduh tu gua pisin ni pun yiji pare. Biro jono nanti ni Malaysia suya aku le jono advocacy, niaya we pun lu melu ti pare. Di mana suya kemarin tu berche, ti di mana cawu melam jono pelu mea dek tu caw. Penyai ka asa, cawai ka asa, kaya di mana neria cima, Malaysia suya ka dah guna le pipu yiji pare. Lucu ye, penyai cawai. Eh tu ku garo Malaysia suya le teh masih dia. Ara kau jono lobby winai pu jono suatu pu ye ciri. Boleh kaya do dia ni bro begus setua mana so ni ama nengat kah suya depan ni kulat mereka tak tau ma pu ye ciri aga aku na bono kulat mereka aku influence luta ada nengat kah suya di ni kau jono amian lobby winai pu ye ciri pan. Dari alukaro jono wa ABC di sebelah tangsi lo miamu. Daro acheneya achene parti ni kah matua alu lo pu ye ciri. Sebab lo berpih. Di ni, contoh di ni ama, tu tu kuat, di lo tu sudah ha. Ima dah ama contoh tu la yici dia, kemarin tu la yici melu timbal eh. Anak aku tu tu cinta jabaso, no, pihak Israel umiuriko, kaku tekeh tu contoh ko kaku ni nak ko tu ipar eh, no, pihak Israel ni tu Amerika si tekeh tu, pihak atas ni pihak contoh cili umiur ni Amerika tu cila ko tu ipar eh, contoh Benya betau dara tu ipar eh, dah aro meci ko yailu. Mata orang sudah masih dulu, malu meja, buat dar, memahau, pihaga cunun adusi ni negu tu ya apa? Dah caw malu cunun ha, lawa ada mulut cekuk tua polu apa? Cunun cunun di ne, mana pihara cunun cium tanah di pinne, dah malah mana pihara kulula jawa, cunun pihari, silau cikuk, kau cik payah pihara pinne, benih mama luka masih lubu masih lubu se pihara kau cik mampu. Tarok mian orang nalar sih cina. Jono chi we are one in chin. Chi soalnya segaluma. Jono akulon eri umbrella awaman ni pulau pada. Rom menepi chi mewtane jono. Jono alu mian isu je. Di chi mewtane ko jono lapu. Pesa di kubu, achi di kubu, pesa ro thalaio. Achi kubu, jono achi tenaya tapu isu je. Aku apa achi lo cawu. Dah mele di ko jono labu ro. Chi mewtane amine lara ha. Eri silau cikgu jono, biar silau aja lo lara pipar. Jono wa masilau busui, masilau naik busui. If we are not united, there is no place for God to bless us. Taro aku lusi pulau pipar. Mene jala jono silau naik de, lumiu di pinai so dago tete piapa. Mene piapa batu muso lapa, kau yuyu ane lapa, no, kau yuji mune lapa. We are one in chin. Jono wa araku silau pulau pipar. Aku lo lapa, aku lo piata apa. Dari ku cipu dah kau cipu dia piasi dia sudah ku mempunyai pula. Lain ni pika ayah silau dia, ku piasi dia coba. No, ati dia soalnya tak ku mah kau kena dia cakap masih bu, tak ku biasi dia. Piasi awal tu adalah golu tu ada, sudah adalah golu tak halal cina. Ah, dalam kau robo bauteni ni tu ada lupa lah, mahu bu, bauteni mahu bu ada. Tapi ada si silau cipu pini dah. Kita asal sudah cakap malu piro, seni awak kali ni taulah deh. Belakang kau tu le, cina nak mah tu clear, bapio tu le, ah, cina le bayi masih sabun oh, kalah, cina le bayi masih sabun oh, kalah, cina ayah asik mah, kasala le, silau cie sudah belakang kau tu le, anak nengah dekat lese lalu dia luria, cina Amerika ka, Inggris ka, no di Singapura ka, mian lah, anakku tui dah luda ka, anakku caj le, anak kau cie pejar le, dah cakap malu cina silu mian le, di tempat mereka silu pun mian lure. Jono silo pihak kau cipir le, nausus sekarang ni ni aro.
အမေရိကန်နဲ့အစ္စရေးအမဆိုင်ဘူးယူရိုပါတိုင်းနဲ့အမေရိကရဲ့ပေါ်လစီကိုကြီးကြီးအပြင်အစ္စရေးကိုစစ်လာတိုက်တော့သူတွေကျွန်တော်တို့ကိုစစ်တိုက်တဲ့သူဆိုပြီးတော့ပေါ်လစီချတယ်အဲ့ဒါပါလိုက်ပဲသူတို့ယုံကြည်ချက်ဖြစ်တယ်အစ္စရေးလူမျိုးကိုကောင်းချီးပေးတဲ့နိုင်ငံတွေကောင်းချီးရမယ်ဆိုတာသူတို့ယုံကြည်တယ်ဒီနေ့အထိအမေရိကစစ်သားကိုဘယ်သူကတွားတိုက်လို့ရမလဲစဉ်းစားကြည့်ပါလေဘာဖြ
ကြည့်ရလာမှာပဲအဲ့ဒီအထစ်ဖြစ်တော့ကျွန်တော်ယူကြည့်ကြပါဆိုအဲ့ဒီအထစ်ရှိအောင်ကျွန်တော်ကစိတ်ကိုချစ်တဲ့ကြပါဆိုဆိုတော့ကိုပြောနေကိုချုပ်ပါအားလုံးကြည့်တင်လိုက်ခုလုံးအပိစကပြောတော့